Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo ken ni pagayam Marlene iti Quirino Province. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't nilakay ko ti agabroad idi nagigiddanen ang nag-eskwela dagiti tallo nga anak mi. Dua iti high school ken may samot iti elementarya. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marlene, dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Ay, narigat unahin ti biyag tayo. Naputdan tayo manan iti kuryente. Kababain pa'y kit din kadagiti kakaaruba, tanang kasipsip ngat da ito'y balay. Inakumutang kininanang iti pagbayad tayo iti kuryente. Mapan ka manan umutang. Adon ti utang takan ko, na. Mabayadak to amin dagita, inton makabrodat. Ipilit mo talaga ti agabroad. Anya nga iti mapasamak iti panagbiag tayo. No adak lang dito'y apa extra iti trabaho. Walter, di mo ka dinadamdamag dagiti nagsinang agasawa. Gaputa nagabroad ti maysa. Sana mapasamak dahi ta kadata, Marlene. Diyak itulok. Iso nga ituloy ko ti agaplay. Kaya't ko makapana ko na dagos. Tapnusan tayo nga agrigrigat akastoy. Ni Walter ko mati umay. Ngam kalat ang nagpa-Manila. Tada ka no interview na. Ha? Apa yan nagpa-Manila? Agab abroad, nanang. Pinalubusan batlaan. Anya ngay kat naputdan kami manan iti kuryente. Ay, kanayon batlaan ang nakasta. Iso nga ron nga imbaunak ni Walter nga umay bumulod iti kwarta kada kayo. Bayadan nanto kano inton maka-abroad. Pagpaagas ko kumaday ti kwartak. Ang amanya ngay, ipautang ko na kada kayaw. Tamas kasapulan nyo, Mart. Agyamanak, nanang. Kumusta ti pa nag-apply mo, lakay? At dan employer ko, bakit? Nagbihitan? Ado ka no ti kasapulan da amang mangged. Iso nga inalada kami adagos. Adda ka duwam? Wan bakit? Adda na amok ang agayem ko iti Manila. Padamot lang nga Ilocano. Nasaya at matto kasta. Barang agiddan kami nga ag-flight. Agpada kami nga miniti kumpanya. Ay nalakay, yapuram ti mapan. Kasapulan tayo at talaga ti kwarta ita. Ta dumakdakkelan dagiti anak ta. Nagpawitan ni Walter, nanang. Iso nga umay ko bayadan dagiti amin nga utang mi kata kayo. Ay na, nagsaya aton nga inokasta. Kat, kumusta nga ni Walter ijay? Mayat ka no di nangala kadakwad a kumpanya, nanang. Kompleto da iti pagyanan. Di laang kanan da tigatangan da. Saan ba't la marigrigatan ijay abroad? Saan ka no, nanang? Kat no idi nag-video call kami. Limok magpaikit di Ay, nasaya at nokasta. Ay, naksayan mo't laangan ti panagdandanag ko. Impakita na nga ro di pagtrabahuan na akumpanya. Ay na, naglawagayam, nanang. Kun ado da a Pilipino nga agtrabaho ijay. Aya, ay palagi pa tunggal agtungtung kayo. Aliklikan na ti sulisog. Sulisog? Ninanang mo, tilay bagbagan? Ay katuan mo't anak ko. Andamang mga kong ado ka no ti sulisog a babae di ta abroad. Saan namat siguro nga aramiden day ta, nanang. Agasawa kami. Kan addan anak mi. Mapanunot na kadipay laang dag babae. Anya ti maipay ko kan ka, ma'am. Siyak ni Marlene, sir. Nasurok ngayon ng abulan. Adinak inawawagan nila kay ko. Amok ang matulugan dak, tada kayo ti agency na dito Pilipinas, sir. Kaya't mo asawen. Saan na kayo nga awagan? One, sir. Si Mardang matan ti panagpatulod na kada kami iti kwarta. I-check ko dito'y record may tinagan na.
Ang masigurado kan ka, nga amin ang maipatulod mi nga agtrabaho iti sa bali a pagilyan, kat adada iti nasaya at akasasaad. Tamamuan mi lata, no adada iti paggad. Kasta ka di, sir. Wen, tada kami ngamin ti madaksan, no baybayan mi ida. Nasaya at nung kasta, sir. Daytoy, nakita kong ti profile na dito computer mi. Mayat mo ti kasasaad na iti lugar nga ayan na. Regular ang maitited ti sweldo na. Awan ti makita ka problema iti kasasaad na. Apay nga rod asaan na kami man laang nga awagan. Dayta ti jak masungbatan. At damot day off da. Tapno maawagan da kayo kuma. Sir, Awan ka di ti gayem na. Nga amamom amabalin mo akong takan. Tapno agdamag ka. hello? Siak ni Marlene. Asawa ni Walter. Pasensya kan ta na disturbo ka. Sika lang amin ti mabalin ko nga awagan. Maawatan ka, Marlene. Mano nga minin abulan, asaan nga imawawag nila kay ko. Kat madanagan akan ko, ana. Kasta ka di. Kinapudno na, ag-roommate kami. Aday di kusina, aglutluto iti kanan na. Adan sa papanan na. Mabila nga, tayo nakayaban. Sige, katagyaman na. Uray siya, kat maladingitan akmat. No apay asaanan nga umawawag ni Walter kada kayo. Awanan, nanang. Saan ako namang namnamapay? Talaga binaybayan na kami ni Walter. Saan ka ko bang agpanunod iti kasta? Adan na kaibaga kanya, nga adan sa kano babae na. Ay, unay matan. Dayta, ti pagbutbut nga ka mapasamak. Kasano kaming kadagiti anak ko. Iso nga ita, siya kun ti agbirok iti wakas. Ay, no kumata makatulong akpay balasang ko. Inak agpatulong kadagiti kakabsat ko. Jakman kayat nga aramidan daytoy. Ngam kasapulan, tapno saan kami nga agbisin nga agiina. Itatagrig-rigat kan. Malagip mo ti umasidag kada kami? Manang, Idi paylaeng binalaagan da kan asaan aday di klase a lalaki ti pakiasawaam. Tanaesem iti babae. Ngam anya ngay. Sinurot mo lata ti riknam kat nakiasawa ka ken kuana. Napan kayo pa'y nagyan iji ayanda. Tapno sanda ka ama pakibyangan. di pa'y anapasamak dayta, manang. Saan mo kuman nga isublipay? Nagabrod nila kay mo. Ngam nagsardengan a nagpawit iti kwarta, tada babae agas-gastusan na ijay. Wan, manang. Kat ita, umasidag kan kada kami. Tapermi arigat mon. Tulungan da ko, mamanang. Ay, sige, tulungan da ka. Saan da ka mo tamabalin abaybayan, takabsat da ka kat nga rod. Ang anong sama, ti aglako-lako. Aramidot dayta, manang. Agyaman ak tamatulungan da. Nalpas ko man ti kontrata ni Walter. Kat nakaawid ko man dito'y Pilipinas. Wan, nanang. Ngam, awan mo't. Saan mo ta nagaw-awid? Kat kalpasan ti mano atawan. Saan tayo nga amo no nagawid dito'y Pilipinas? Asaan ang nagpakpakita? Wano, adapay lang iji abroad. Ay, Jack abo, no anya ti panunutek, Marlene. Panagkunak. Nagawidan dito'y Pilipinas. Ngam, sabali tinagawidan na. Ay, sa dino kumangay tinagawidan na. Nalabi iji balay ti babae na. Uunay mo ni Walter. Saan na nagpampanunot? Imbaglakit din ta dadagi ti kakabsat ko amang tultulong kanyak ita.
Uri na kangagak iti agkakasakit asao. Ngam saan da ka binaybayan. Ay, Agpakolehyo ako, nanang. Kabaelak gayam nga isa kadagiti anak ko. Uray no agmay sa aklaan. kaasi ka ba't, anak ko? Saan nyo ko maapanunutan dayta? Agpaimbag kayo kiti. Tapno makarwar kayo diti ospital. Naimbagal daw mo, Marlene. Kasla mabigbig ka ah. Siyak di gayam ni Walter G. abroad. Malagip na. Ay, Juan. Si kagayam dya ka video call ko iti. Umay ka. Umanag ka. Agyaman ah. Agtugaw ka. Pasensya ka diti balay mi. Diyak masango ti agdalos. Ngamin, mapanak aglaklako. Kinapudno na. Biniro ko pa daytoy balayo. Nagforgodak ngaminan. Ah, kasta ka di? Wen, nakaurnungak ngaminan. Kat plano may kan ni Mrs. Amang ipatakdar kami iti negosyo apagrugyan mi. Nasaya at man ta kasta ti plano yo? Ni Walter, nagawid ka di dito'y balayo. Saan mi anakit kita? Saan ang nagaw-awit? Ano kasta? Nagawid ije balay ti babae na. Day tama ti atap ko. Saan ko apirpir dyan? Ngam idi nakaawat idi nakal asweldo. Sa balin tinararamid na. Nagsugsugal. Nagbabae. Katidyak kayat nga inaramid na. Binaybayan na kayo a pamilyana. No idi, urayak lagsang sangit. No mangmangag ko dagita nga istoryam. Ngam no ita, timmang ka nanday ti pusok. Iso asaan ako na masaktan pa'y. Ay, namin ano abi nagbagaak. Ngam saan nakadengdenggan. Inaramid na latati kay kayat na. Isu ngamin ti pagragsakan na. Isu asaan apa anawa. Nalipatan na kami anamin pinsan. Naragsak nga ta. Kalpasan ti inaramid na kada kami. Ano siya ka, mabainak. Uray ka ano man. Jack aramiden day ta iti pamilyak. Imbagkan ka, tadaan ka iti kasta ka panunutan. Nagasat unay ti asawam. Sige day talang ti umay ko ibaga. Agyaman na iti panangipakaamom kanya. Marlene, nukas pangarigan, isubli kun ti bulod ko abiyag. Ibagam tulatan ka ni Walter. Nanang, at idug pa ti biyakyo. Nakapsuta ko, balasak ko. Marikrik nak, asaan ako ng agpayagpay. At idug pa ti biyakyo, nanang. Awatam ka di pa'y ni Walter. Nukas pangarigan, tagsubli pa'y kada kayo. Nanang. Ikarkararag ko, asapay ko Tagbalbaliw ni Walter. Katsublan na kayo a pamilya na. Nanang. Mailiw ako na yan kan ko, ana. Ngamsaan tayo mat nga amo. No sa dino, ti ayan na ita. Napaggraduar mo ti inauna nga anak mo, Marlene. Wen, manang. Kat ko na namat nga ituloy na kano ti agadan. Agbirok iti trabaho na. Kat ison ti manggastos iti panagtuloy na. Nagnakamat tanday ta nga anak mo. Wen tapagadalag pa'y matagiti kakabsat na. Ay na, aginanakamatan, Marlene. Napigsaak pa'y. Amok, napigsa ka pa'y. Ngam sikat iti makdar nga ama kan ina kadagiti anak mo. Agasam ngay arigat dayta. Kasladyak pulos marig na tirigat kumanang. Tanakitak met asaan anasayang dagiti sakripisyok. Tanagagat nga agadal dagiti anak ko.
Saan ka di pa yan nagparparik na ni Walter kada kayo nga agiina? Panagkunag, saanan nga agpakita pa'y dayjay. Naragsak siguron itibiyag na. Linipat kon ti ayat para kenkwana. Saan mi matan nga orayan ti panagsubli na. Asino nga taaya ti sangaili. Sapay mapana ko naglako. Mabit lang. Tulungan ako, Marlene. Walter, Ado, tinagapuak. Masakit ako na eh. Tulungan ako, Apay nga da ka dito ospital, Marlene. manang, Asino din yung ospital mo? ni Walter. Anya? Nagsubli na dyan ang lalaki? Maasyanak, gaputan na kapsot. Madama nga eksaminan dagiti doktor. Di la mabain? Itatagsaksakit? Sana kayo la nalagip? Di mo pala pinapanaw? Manang, Nagpuskol ti rupa na. sininaan ka nun si babae. E di saanan ang makaitid iti kwarta. Imot utang ka nun iti pinagplete na. Tapno makaawit ka da kami. Awan babain na day ta lalaki. Papanawim kit di. Sa dino ko matipagkamangan na. Pimusayan ti inana. Iso at tulungat, manang. Adu ti mangmangeg ko apanangom si kanyak dagiti kakabsat ken kakabagyak. Tainawat kumanen ni Walter iti pagtaengan mi. Maasyanak ngamin, taimbaga dagiti doktor asaanin nga agbayag pa iti biyag na. Gapo iti sakit na. To'y pagayam mo, Marlene. Marlene, pagayam ko, masakit nila kay mo. Kat imbagan ti doktor ti kasasaad na. Ala, aramidem ti responsibilidad mo kas asawa. Takasta ti na Christian Juan nga aramid. Ano sa mga iwanan? Saan na kayon amatulungan a pamilyana gapo iti sitwasyon na? Ngem ti Diyos ti makaammo amang subad iti dayta nga aramidem. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Marlene iti Quirino Province. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.